tanan, isabawan. Ay, sus na lang. Wala ka na nawag. Buaw nga nagkaon naman gali ka mo. Sinugi ka nga tawagon Rosang. Ha? Di, may bilin pa kay makaon ako. Kung kaong kay araman ra may bilin, gibilan man ka. Ano ka ka sala ka, ano ka? Hindi akay nga ano maniman nga sibo ni man nga wala man ni nagpanawag man nga nagkaon nagali ka mo. Sinugi ka nga tawagon Rosang, ano, hindi mo lang sing contest. Nga magpa-special mention pa ka. Ano? Na ano man nga bayan eh. Ano ka? Ano ka sala ka nga wala ka gibilinan, may paras ni sa imo kay. Wala ka una kung may tao pa nga wala ka kaon. Kita nga ara lang ko dra pero wala gisa na nawag ay Ros dali na kaon ta kay migatan nga sudan. Ay, sus, malaan mo na na, Ros. Basta pag nilagapak ka sa taklob sa kaldero, kaon na na siya. Amo lang na ginabantayan mo, malipat pa ka. Hala. Naunsa man ni Rosmini, oy. Pagkaon raw oy, sa kaldero, para gila sa imo hatalan. Oh, baby kay makaon ko. Kaon kay. Di sukarin ko. Ano ka, pungkol? Pasukan pa ka? Gila,